Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyülniñ altısı, cuma künü. Rivnenska vilâyetinde facia taqiqatnıñ soñuna qadar Ukraina prezidenti Petro Poroşenko oquvlarda molot mina toplarını qullanmasını yasaq etti. Bunıñ aqqında devlet başı Kıyivde devlet şirketi Zavod 410 vatandaşlıq aviatsiyası 70 yıllığı munasebeti ile yapılğan tantanalı vaqtında bildirdi. Elâk olğanlarnıñ hatırasını sükünet daqqası añdılar. Prezident, mudafaa naziri Stepan Poltorak ve General ştabınıñ başı Viktor Mujenkoğa acele süretke qaza sebeplerini ögrenmege avale etti. Acele sürette facia sebeplerini ögrenmek ve kelecek afta soñuna qadar neticelerni maña haber etmek ve yañıdan böyle vaqialarğa yol bermemek içün bir çare körmek avale etem. Taqiq bitmegence oquvlarda bu mina toplarını qullanmamaq avale etem. Tayland devletinde bala futbol taqımını qurtarıcı ameliyatında iştirak etken dalıcı elâk oldı. Samarn Kunan Savastı arbiy flotunıñ sabıq deñizcisidir. O, qısmen suv basqan qobada içinde qalğan balalar oksigen ballonlarını alıp barğan göñülli edi. Keri qaytqan vaqtında oksigen yetişmemezligi içün esini coydı. Onı töpe üzerinde şerigi çıqardı, dayverni tiriltmek ıntıluvlar muvafaqiyetsiz yekünlendi. Qoba şartları pek müşkül. Samran aşnası oña birinci yardım köstermek tırıştı, amma onıñ tarafından endi cevap yoq edi. Soñra biz onı üçünci palatağa keçirdik. O, alâ daa essiz edi, bundan soñ o, hastahanege alıp barıldı. Biz panika etmeyik ve missiyamıznı toqtatmaycamız. Onıñ ayatı boşuna ketmeycek. 12 talebe, futbolcı ve olarnıñ idmanı iyünniñ 23-nde ğayıp oldı. Bazar ertesi Tayland şimalinde Tham Luang qobanıñ kiriş yerinde beş kilometrlik uzaqlıqta yapıldı. Taqım o yerge quru olğanda yaramay avadan saqlanmaq içün kirdi. Yağmur içün kiriş yerini taşlar qapattı ve olar bu sebepten mustaqil tarzda andan çıqıp olamadı. Qurtaruv ameliyatında bir qaç biñ insan, şu cümleden dalıcı, arbiy hızmette olğan ve vatandaş göñüller iştirak etmekte. Arbiyler anda endi elektrik ağı çekti ve Pompalap suv çekmek başladı. Taqımnı tahliye etip olamaylar, çünki yol boyu suv tübünden bir qaç şiddetli aqıntılarını keçmek, qayalarnı aşmaq ve bunıñ ile çatlaq ve stalaktit arasındaki ötmek kerek. Bunıñ tek mahsus azırlanğan mütehassıslar yapa bile. Şimdilik talebelerge oksigen ballon, aş ve suv alıp barıla, bunıñ yapaq içün dayverler bir qaç saat sarf ete. Büyük Britaniya ükümeti Rusiyeni Solsberide varvar ve insaniyetsiz alda Noviçok çeşiti kibi sıñır paralitik madde qullanuvında qabaatladı. Bunıñ aqqında milletniñ içki işler naziri Said Cavid bildirdi ve bunıñ ile eger taqiqat vaqtında Amesburyde zeerlenüvge Moskva alâqalı olğanı belgenese, bugün Büyük Britaniya er türlü areket variantlarını baqacağını qayd etti. Bizim vatandaşlarımız soqaqlar, raatlıq bağçası ya da şeerlerde tesadüfen ya da mahsus taşlanğan zeerler neticesinde nişan olğanı iç mümkün degil. Şimaliy Meksikanıñ Mehiko eyaletinde pirotehnika bazarında bir sıra patlavlar neticesinde 24 insan elâk oldı, 49 yaralandı. Elâk olğanlar arasında dört yanğıcı ve eki polis hadimi. Olar qaza olğan yerge birinci paltavdan soñ kelip çıqtı, 20 daqqadan soñ da bir qaç patlav eşitildi. Qurtarıcı ameliyat devam etmekte, anda 300 qanun qoruyıcı ve yanğıncı çalışa. Yaralı olğanlar helikopternen tahliye etile. Tulteptek pirotehnika yapıluvında Meksikanıñ esas merkezi, çoq qısmı qanunsız sürette yapıla. Pirotehnika sınav etilgen vaqıtta ihtiyat tedbirleri riayet etilmey, bazıları belgilengen, bazıları yoq, maddelerniñ faiz nisbeti qayd etilmegen, bütün problem bundadır. Diniy tariqat Aum Sönrike tömelcisi Sökua Saharo ve bütün teşkilâtlarnıñ qazasına Yaponiyada. Adam tahliye etildi, bunıñ aqqında yerli telekanal bildire. Ölüm cezasına 1995 senesi martnıñ yigirmisinde Tokio metrosında areket iştirak etkenlerden içün darqatılğan edi. O vaqıt tariqatçılar adam çoq olğan zaman zeerleyici gaz zarin septi. Neticede ise 13 insan elâk oldı, 6000 çeşit derecede zeerlendi. Makemelengenler skemlesinde teraqatqa alâqası olğan eki yüzden ziyade insan tüşti, olardan 13 ölüm cezasına maküm etildi. Faal yaşlar Atlas Weekend muzıka festivalinde 30 ukrain cemaat teşkilâtları özüniñ eñ eyi leyhalarını taqdim etti. Sport, tıbbiyet, ilim, qabarcılıqqa qarşı küreşüv, ekologiya bu iştirakçiler tarafından taqdim etilgen yönelişlerniñ tek bir qısmı. Bu sene festivalde cemaat teşkilâtlar alleyası birinci sefer peyda oldı. Teşebbüsçileri Haber siyaseti nazirligi, Kıyiv yaşlar merkezi ve Gençler leyhalarınıñ birjası. Atlas Weekend festivali Kıyivde endi dörtünci sefer keçe. O, Şarqiy Avropanıñ eñ büyük muzıkalı vaqıası dep sayıla. Yaşlar içtimaiy ayat içün faydalı olğan işlerge, göñüllikke ve cemaat teşkilâtlarına qoşulmaq kerek, bu sebep içün böyle tedbirlerde bunı populâştırmaq tırışamız. Er bir ukrain unikal, ayret ve güzel insan olğanına ümüt etemiz, er birisi ayatını deñiştire bile, faal ola bile. Yengil atletikanen oğraşqan ukrainalı Valeriy İvançenko çöküç atuvında Avropa çempionatlarınıñ yañı ayaşlıq rekordını etti. Macaristan Dyer şeerinde Avropa çempionatınıñ U 18 ihtisasında 74 metr 36 santimetr neticede yaptı, bu yeñiş dünyada 18 yaşınace olğan atletler arasında mevsimniñ eñ iyi köstergiçi ve yañı Ukraina yaşlıq rekordı oldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!